Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama N Komputer. Semoga kita selalu diberikan kemudahan, kelancaran, dan yang pastinya selalu diberikan kesehatan. Nah, di sini saya akan mencoba merakit penggilingan daging kacang, pesanan dari istri ya, yang untuk membuat bumbu pecel. Jadi di sini kita sebutkan kebutuhan alat-alatnya. Di sini saya memakai dudukan sancin ya, atau mesin cuci motor mobil yang tebal. Ini di tempat di kota saya ini harganya sekitar 260. Nah, ini tebal dan berat. Itu ada yang pipa itu harganya lebih murah, sekitar 70 sampai 150 tergantung tebal tipisnya. Dan di sini ada strengnya ya, untuk pengaturan geraknya, untuk penyambung gerak. Atau kalau sepeda motor ya rantainya, skrup dan baut. Nah, sini ada mesin penggilingan ya, itu penggilingan daging. Kalau di tempat kita harganya 700.000. Kenapa memilih yang ini bahannya lebih tebal, dan di sini sudah memakai bearing ya. Itu banyak macamnya, ada sekitar 3 macam kalau nggak salah. Yang aluminium, yang cor biasa, harganya lebih murah. Kenapa saya milih yang ini? Karena untuk dipakai jangka waktu panjang ya, dan bahannya lebih tebal. Terus untuk dalamnya itu stainless, paling enggak untuk bahan makanan higienis lah. Terus di sini ada mesin penggerak, kita pakai yang setengah PK atau setengah HP. Ini merek modern, satu pas setengah HP, 220 volt, RPM nya 1400, yang pelan, karena kita butuh torsinya, bukan kecepatannya. Maksudnya torsi, kekuatan untuk memutar puli ini. Nah, di sini saya beli di kota saya, ini harganya sekitar 925 atau 950. Ini dengan puli. Nah, pulinya dijual terpisah ya. Nah, di sini kita coba merakit ya, seperti apa, apakah ada kesulitan atau enggak. Kenapa milih merakit sendiri? Karena lebih puas, sesuai keinginan kita. Kalau kita beli jadi memang harganya lebih murah, tapi mungkin kurang puas ya kalau tidak membuat sendiri. Kalau membuat sendiri karena karya kita sendiri ya, disitulah kepuasannya, bukan masalah harga ya. Kita lanjutkan untuk merakit dari satu dulu, dari alat gilingnya ya. Ini bisa kita sesuaikan sesuai dengan
pemberlakuan jarak ya, bisa maju mundur, bisa kanan kiri. Jadi ini ada pengaturannya. Nah, kenapa pakai dudukan Sansin, karena ya ini udah ada dudukannya, dan kita nggak pakai mesin gearbox ya untuk pengaturan kecepatannya. Kita standar menyesuaikan aja. Baut, nah kita beli baut yang kepanjangan bautnya. Nah, setelah grindernya dipasang, sekarang tinggal pemasangan dinamo ya. Untuk pemasangan dinamo itu sudah diukur, ternyata dudukannya beda, jadi jarak antara pengaturan ini tidak bisa dengan sejajar dengan puli ini, puli dari grinder. Jadi dudukannya dimajukan, diambil yang jalur sini, nanti belakangnya tinggal di ganjal dengan ring. Sebenarnya bisa dibur tapi lebih susah.
ganjal.
Jadi ring tadi itu untuk mensejajarkan posisi belakang dan depan ya. Nah itu seperti itu biar sejajar. Nah, setelah itu kita sesuaikan dengan pulinya ya, kita setel lagi agar sesuai. Belum sejajar. Tinggal mengatur kencangannya
kita kencangkan semua skrupnya dulu. Posisinya udah pas, udah sesuai, tinggal dikencangkan untuk semuanya. Mengencangkan bisa kita atur dari pengaturan ini. Nah, ini setelah disetel ternyata tidak begitu presisi ya ini ya. Nah, itu pulinya agak membengkok sedikit. Nah, kita testing ya tanpa beban, maksudnya tanpa untuk menggiling. Kita pakai listrik. Kita presisikan lagi. Setelah itu kita tes pakai kacangnya ya. Kita tes pakai kacang.
Jadi hasilnya seperti itu. Masih kurang halus ya hasilnya, jadi kemungkinan alat ini lubangnya sekitar 8 mili, bisa kita ganti dengan yang 4 mili atau 3 mili untuk hasil yang lebih halus seperti itu. Jadi perakitan mesin giling daging atau untuk produksi bumbu pecel berhasil ya. Itu tinggal merapikan, mempresisikan, dan membuat safety lebih bagus lagi. Seperti itu, kurang lebihnya mohon maaf apabila ada salah kata, salah ucap, atau karena dalam perakitan ini saya bukan ahlinya dalam permesinan, jadi mohon maaf kalau ada masih banyak kekurangannya ya. Seperti itu, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.